Kua whai wāhi atu tētahi tono ki te whakatāwharau i ngā onepū o Taranaki ki te Kōti Teitei. Nō te rā nei tuwhera ai tēnei kēhi ki Pōneke, ko te kerēme a ngā rōia tiaki taiao i puta ake te whakatau kia kōwiri i ngā onepū nei i tētahi komiti motuhake. E whitu hoki ngā kaitono o te taha whakahē, ko tētahi rōpū, ko te rōpū ā-iwi e kīia nei ko Te Kā Ui o Rauru, ā, e tautokona ana e, ā, e tautokona ana rātou e ētahi pakihi hiika, Forest and Bird me Greenpeace.